Tuh, longok dulu. Aduh, lama amat sih. Lu pilih yang mana? Kayaknya yang ini aja nih, masih mulus nih, bagus banget nih. Motor di sini nih bagus-bagus galau, tau gak? Hah? Iya, tapi harganya berapa dong? Berhubung kau kawan si Oji, kau bayar 4 juta lah. 4 juta? 4 juta? Murah, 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 murah 4 juta. Siapa suruh duduk di sini? Ya, domelin juga. Bunda. Yang saya jadi ikut turut prihatin, Bunda, atas pelakuan Tuan Batak terhadap Bunda Jawa. Sepertinya Tuan Batak udah nggak percaya sama Bunda. Yang saya jadi ingat Bunda di Jawa, di kampung. Kamu ngomong apaan sih? Hubungannya apa? Ya ada hubungannya. Dulu bunda saya juga dianiaya sama bapak saya, sehingga saya lahir seperti ini. Jadinya saya seperti wanita. Turut prihatin, Bunda. Tenang aja lu, gue ngatur semuanya. Lu kan baru kemari. Gue yang pengalaman. Makanya ntar lu komisi, jangan lupa ya. Mau apa kau, Ji? Ini ada temen saya mau ngeliat motor. Siapa? Siapa, Ji? Udah diem-diem ya. Nanya mulu. Cash atau kredit? Oh, cash, cash, cash. Lihat tuh. Mukanya dong, mukanya. Muka cash, cash kan? Jangan main-main. Enggak. Serius. Boleh ngeliat motornya? Boleh. Ayo ke belakang. Yuk. Tenang aja lu, temen gue ini. Ji, jangan-jangan nih. Ah, lu norak banget ah. Jangan ngikut-ngikut lo. Ayo, ayo. Bukan? Buset, banyak amat. Kok naruhnya di dalam? Iya. Kan kali dulu banyak yang lihat. Biar cepet laku. Jangan banyak cakep kau. Kau nih berdua nih nak beli apa nak main-main? Hah? Tahu lu, nak beli kali, nak beli. Lu nak mau beli, mau beli. Nak. Iya, jangan berisik kok. Tinggal pilih, tinggal pilih. Lu ketarik nggak? Tertarik sih, tertarik. Tapi berapa harganya sih? Ya, pilih dulu yang ini apa yang ini. Tuh, longok dulu. Aduh, lama amat sih. Lu pilih yang mana? Kayaknya yang ini aja nih, masih mulus nih, bagus banget nih. Motor di sini nih bagus-bagus galau, tau gak? Hah? Iya, tapi harganya berapa dong? Berhubung kau kawan si Oji, kau bayar 4 juta lah. 4 juta? 4 juta? Murah, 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 murah 4 juta. Ini, Lu kayak bocah dah. Murah nih, Ji, murah. Emang murah. Tapi bisa turun lagi nggak harganya? Ya, gua nggak tahu, itu mau urusan dia. Ngomong langsung. Bisa turun nggak harganya? Iya, turun. Gimana, Pak Cik? Kurang-kurang dikit dah apa. Tuh. Yang penting jangan rugi kita. Rugi. Berapa duit? Berapa duit? Sama kau 2,5 juta lah mati. 2,5 juta. Kalau gitu, gua mesen yang itu ya. Yang itu. Tapi sekarang. Sekarang, Ji. Gimana lo? Maaf, maaf. Dia katanya belum bawa anu. Iya. Itu belum ditukarin ceknya. Terus kapan kau mau bayar? Mundar mandir kayak teriskaan lo. Ntar malam aja, Ji, ntar malam. Katanya ntar malam. Ingat. Kau nih berdua ya, jangan main-main. Malam ini ku tunggu, ya? Enggak main-main. Enggak. Lu main enggak? Enggak, bener-bener main. Enggak main dia mah. Awas kau bohong ya. Iya. Iya. Iya, bener ya. Saya iya deh. Nanti balik lagi ya. Iya, kita balik lagi. Kapan? Malam, malam. Malam. Malam ya. Isi ya. Ya, isi. Lumayan juga kalau laku sih kok. Boleh juga. Itu puser namanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Po, emang nasib saya bagus banget, Po. Dapet juga kan akhirnya. Lu dapat lotre? Bukan lotre, Po. Saya udah dapet motornya, Po. Waduh, eksekutif banget, Po. Apa sih eksekutif? Bis, tuh yang ada AC-nya maksudnya, ya. Motornya masih bagus, Po. Masih 90%. CM banget. Duh, saya coba. Bagus banget, Po. Tokcer, CM. Iya, bagus, Po. Harganya berapa? Murah, Bang. Murah, Po. Cuma 6,5 juta, ya. 6,5 juta? Ya ampun, mahal amat. Emang lu kagak tawar 3-4 jutaan apa? 3-4 juta? Abang bagaimana sih, mana ada motor 3-4 juta, Bang? Mau pakai mesin jahit. Ah. Lu ngomong ngelantur deh tuh. Pokoknya ini malam juga mesti keluar, Po, duitnya, Po. Ah. Lu tahu, Kim, uang itu dideposito di bank. 2-3 hari lagi jatuh tempo, abang baru ambil uang itu di bank. Ah. Abang mau aja sih dibohongin, Bang. Naruh duit di deposito, di tempo. Ah, bagaimana, Bang? Heh, lu nggak punya otak. Emangnya tuh duit boleh ngambil dari gunung gede? Emangnya gue boleh ngepet? Kan ada aturannya. Oh, Kim, lu kudu sabar. 2-3 hari lagi gua beliin motor lu. Iya, pasti dibeliin. Nggak mau tahu, pokoknya ini malam juga, ini malam juga. Aduh, dilema banget ya hidup saya dah. Apa-apa, besar begitu, ah? Nggak apa-apa, anak kecil begitu. Nggak mau tahu, pokoknya ini malam juga, 6,5 juta kan murah, Pok. Aduh, gua beliin. Yang lain kapan dong, Bang? Yang anak kecil sih, aduh. Otak gila, lo. Keren lo. Aduh, nggak mau. Janji, Bang. Saya malu sama temen dah, Bang. Udah, dengerin, jangan. Aduh, Bang. Tolongin, Bang, tolongin. Lu kayak anak kecil, malah. Apa kayak anak kecil? Wah, malu banget sama temen dah kalau kita. Aduh, kapan dong dapat motornya? Aduh, mana kudu janji nih malam juga. Bang Bonar tuh kemana sih? Kok nggak ngasih kabar sih sama Asia? Wah, kenapa jadi masih si Jimmy sih yang muncul mulu mukanya? Ih, dia lagi. Si Jimmy, bete banget. Kapan gue punya motor kalau begini? Terus-terusan begini, bisa mati berdiri gue. Kalau nggak punya duit, bilang aja nggak punya duit lah. Banyak ngomong. Nggak punya duit, bilang aja nggak punya duit. Nggak usah janji mau beli motor. Janji utang. Mau ngapain? Panas, Cing, di kamar. Siang mau tidur di sini. Ya ampun, jorok banget sih. Masa ada sepatu di atas sini sih, anjing. Biar, ini kan kapling gue. Udah nggak apa-apa, gantian sih ya. Siap. Perempuan nggak pantas tidur di sini, di dalam. Ya, encing sih nggak soldier sama ponakan. Udah aja encing aja sana yang di dalam. Gue alergi tidur dalam. Lu tahu kan, nyak lo, kalau kagak ngomel kagak enak. Ya udah, Cing. Ntar Sia yang bilangin sama enyak. Lama-lama encing juga bawel nih kayak enyak ah. Beginilah rasanya ditinggal kekasih. Encing ngomong apaan sih? Ah, rese encing lama-lama. Mau kemana? Gue pinjam sebentar. Apaan sih? Asia mau ke dalam. Lu pakai bantal yang bulat sono. Hah? Jangan pakai yang panjang punya gue. Terserah Sia, ini kan bantalnya Sia. Lagian udah nggak boleh tidur di situ, bantal diambil lagi. Pakai deh yang bulat-bulat sono. Ah, encing rese tua-tua belagu. Sae kuningan gua gintur di sini. Pusing aku dibuatnya. Gara-gara Mener sama si Bonar. Belum lagi si hantu bulau itu. Bagaimana aku cara memisahkan hantu bulau sama si Minar dan menyatukan si Minar sama si Bonar? Aduh. Mei, Mei, Hus. Hus. Aduh. Kurang ajar kau. Mau kemana kau, ha? Mau meong, mau ketemu Menarom. Kurang ajar kau, hantu bulau. Juga nggak bisa. Angkat, ajar. Rupanya kau hantu bulau. Kurang ajar kau. Berani-berani yang masuk rumahku. Aduh, Bonar, Bonar Karto, Yosef, alamak, hantu bulau itu masuk ke rumah. Apa, Pak? Kau udah bodoh pada kemana? Itu hantu bulau masuk. Tangkap, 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 tangkap. Bonar. Ampun, ampun, ampun. Dasar lu ya, Bang Malik. Bang, jangan, Bang. Biarin bang, sama tangkap emang nih. Jangan, Bang. Berani masuk kandang macan dia. Gua concong dulu gak orang tuh. Bukan apa-apa, takutnya masih ada timahnya di dalam. Iya bang, iya. Cari lagi bang ya. Alamak, Rahmat itu. Untung dia tidak tertangkap. Nekat kali kangen sama Minar sampai macam itu. Kurang ajar. Lancang kali ya tuh belau itu. Sudah berani-beraninya dia menelusup ke rumahku. Aku tidak akan tinggal diam. Kenapa tidak kutitipkan saja kau di rumah tante kau ya? Ma, jangan, Ma. Tante Hani itu jahat, sadis. Mei takut. Justru itu yang kucari. Di sana kan kau jauh. Pasti aman. Abang jangan. Abang tega. Apapun mereka juga anak kita. Diam kau. Tahu apa kau? Mulai besok, dia harus segera kukirim ke sana. Papa jahat. Saya benci sama Papa. Baik. Ayo, Ma.